Hai semuanya, selamat datang di Kidzone Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga untuk nyalakan notifikasinya. Di videoku kali ini aku akan ajak kalian untuk bermain dan belajar memasang puzzle dan membuat jembatan. Tak usah lama-lama yuk teman-teman, mari kita melaksanakan tugasnya. Misi kali ini adalah memecahkan batu di area sungai. Sebelumnya kita pasang puzzle-nya terlebih dahulu ya. Kalian pasti sudah pintar dalam memasang puzzle. Good job teman-teman. Hebat. Wah, finish. Mari kita mengisi bahan bakar terlebih dahulu. Kita klik dulu ya. Setelah itu kita tarik untuk mengisi bahan bakarnya agar full. Oke, kita tutup. Mari kita melaksanakan tugasnya. Sebelumnya, kita wajib banget untuk memungut sampah yang ada di area sungainya, teman-teman. Mari kita taruh tempat sampah. Good job. Teman-teman, ini tidak boleh ditiru ya. Kalau kita membuang sampah di area sungai itu tidak boleh. Satu lagi ya, teman-teman. Good job. Mari kita mulai memecahkan batunya. Wah, ayo semangat teman-teman. Sebelah kanan ya teman-teman. Sebelah kiri sudah selesai, tinggal yang sebelah kanan. Semangat teman-teman, mari kita pecahkan batu. Semangat. Good job teman-teman. Kalau sudah, kita bersihkan batu-batu yang kecil-kecil. Kita angkut ke tempat sampah. Mari kita melaksanakan tugas selanjutnya teman-teman. Good job. Sebelahnya, wah hebat. Kita akan memandikan kendaraan bego ini. Setelah itu kita gosok-gosok pakai spons agar bersihnya maksimal. Hebat teman-teman, mari kita bilas pakai air bersih. Good job. Lanjut part 2. Thank you teman-teman, dadah.